Uyu ni Lucy Nyira, mutumia wa ukuru wa miaka 25 uria urahonia nguraro cia mahia thibitari-ini nene ya Nakuru level 5 thutha wa muthuriwe kumuitiriria beturu na gucoka kumuhura gibiriti na gutiga akihera nyumba. Akanichapa mwishowe mafuta sijui ilikuwa wapi, nikasikia tu mafuta imenimwagikia kwa macho, wakasha kiberiti akanuasha. Giko giki kiahanikire muthia wa mweri muhituku na kuringana na Lucy augite akoretwo uma Nairobi kugura indo cia wira kuria ingira nyumba murume uria ukurikanite ta Bernard Kariha acokire kumutharikira. Hata sikukuwa ninamjua, jua hata sikukuwa na aspect fenye yako. Kuringana na arigitani a thibitari uyu, Lucy ari na mahia ma gicunji kia 25% kuria ahite uthiu, moko hamwe na maguru maria mahutitio makiria, no ni araheo urigitani uria arabatara. Tulimpokea Lucy akiwa kwa machungu sana. Tukamweka kwenye wodi yetu, tukaanza matibabu yetu, na kwa sasa wakati tunapoongea Lucy ako stable. She's currently on dressing of the wounds and treatment, and you would say generally her condition is stable. Maita maingi ngui cia kimucii nicio ikoretwo igicungiriria ciiko ta ici. Ngiribotera Kameme TV mohoro matũra-ini, ni njitagwo Wangui wa Muiruri.